Obwansu bw'omugusi. Naindo mwanchu murigere bonekero koro kwege na buna nogenderete kwegoge kubwatemero bere yonsi ya Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusi cyaragire cinsa isato cinga to kwarigani imeye manye Jumatatu cinsa isato na mangeto kwariganete kurwase emesa ya ito ya mayagati yabo nyaragoboto kwanekalia umurai bwa ekemagia ODM Raila Odinga goteba ni gwanyarete kobaga kuburirwa muno murai bwense Dr. William Ruto nyara kobaga kumubwate ziri kwanekia murabanyare koba bago chaka esabari yo kwanekelia bakenya magendero ekinga kyababwate ni kurwase sector ya matatu imimo cy'ubusongo mono bagenderete kwegerera obokoreri ase sector yo nakogania omurembe kwanekiwa ase kinga kichonsi anene ime yo mu cy'ubusongo na mangeto kwariganete mwancho murigere yakorente tigatonyora to kwariganete ya senchero yo gwenge. Mheshimiwa Simba Arati ambaye ni gavana wa Kisii apewe nafasi awe deputy party leader of the ODM party. Ababwatani bekyama kya ODM korwach county emeronke berene yemoko mwakereko karati asekero kyo mokonyi bwo murai bekyama abana bagendete kulikwa bagende kwa gutinya sore baonie bagende kunywa marwa asali gupi elinde binyoro byaito bitandeke omuwime representative we county ya Nyamira ko gikeryo gosana ni wakwa basaya sobo saria asaba borire kwenyorere meremo eri kwegendereria iga stage ndo bwate utaratibu yaito ndo bwate security yaito nende nduntu anyakora nende ndo kwala mwana bwe skuru anywa marwa aigeste zintori kuonia marua babwatani ba matatu imemo cyobosongo gutukutirare cinguma cyo gotinda kwa borokiwa ase stage yo ayamana mango mwancho muri eto kwarigania senchera bene tukumanya senchera ereyo wekano gendera gotonyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital wetra YouTube Ndizi TV News ya website ya www.ndizitv.net nabo toko gosori toko bwatra nera soko eneki nawe kire asensemo imanyirero ni gakoro kwa leader Mose Riatriane Evelyn Osero Sara Momanyi nero koneka ngachibicha munere guchago chera senchera yobo ikanole ngoro kwa Josephat Amisi manya Jumatatu cinsa isatu cyabona butuko mwancho muri gereya nigo chaka kurase county ya Nyamira se omo women rep county Jerusha Mumanyi nyarakoba gakora omurobelyo bokoena na ogosira gochia se byombe nabigo chiti mu chechi gosoria buna enchera ya mekonekia buna nabaro banyarakoba bagwesira sobokoribwa bakiralitiko okwana ase egesemo gose wodi ya Gachuba chingike bakubatuka ogosiro ko gochia se byombe byo nabigo chiti mu echo gatiabo timu ya Nyasumi FC na bego gucha FC nigabaga kwenekia buna kera sorogongoru ne okwenekia kere kyombe kyabereye kwenyorera kibesa ejo kiraje ko bakonya aso kwegenderera semirubiri yabo yo koekonya na bego kwenyorera engeria yera bakonye ase amatukari bosyo umuliki oito Paul Kapokara na nyara ko bawikirana asenseme yena gutwariga robotiro kubati gago kwana imeye chinseme chigachanya gancha ejo chigotoke me ya ewadi yegaya Gachuba ebunge yegaya bagututu bwa masaba erusha nigagendere ko bagakulira nga wikati kunyara kabaga kolemeremo yayo bwikirano eyo emutunge tie chinga kichigara bisa sekeruge kigam ekeruge kiane kira affirmative seat affirmative bona ntuto bakore binte bike lakini bigo ikera abantu byabakuru baranze tingoenda gukora para ebintu ngokora ebire bikoro ku soft copy. There is no school that I like sanitary towel. There again atake community manye that I have already done. Na henda already no chire se school ya ito.
sanitary towel yeti kira omwana ogotoke school we ojo ikire amatukaria akoe gwa gutubeke sanitary towel gotumekare ti sanitary towels for the rest of this year no mwako ni rande tuchitolete itinde igera ini yana tinkoreti ukwana boigo chinga kiecho nga kiabwatokera chitimibere chomopira kurwa sorogongoro iga emepira na boigo nebyombe bibere kiri kyanyagancha na boigo kiri kya chapakazi yerusha nigalire ngana kunyara kabuga gusire byombe igindase getera basaye kwebwatanyamo ne chigosori na boigo namenye kura sinseme chiga kwelike byombe ebyo aratugusira bunenjere yemo yo kwegendereria ebintu binengora nebinyoro bya inongo support chitent weta I have tried ase binyore na atemire korwa kenyoro kelintara kamuranja iga ratinda getinzi kenyoro no enekam I want to make sure that every kenyoro yanyorire tent from my office intagete ko make sure abasae are committed and kire ngaki niko babwate mirimo bagokora niba bakobera nkagaria ekobera recruitment tubwate genderete sana abana bagendete kulikwa bagende kwa gutinya sore baonie bagende kunywa marwa basali gupi elinde binyoro byito bitandike so abana bane bali bakorwa basaye I want you mobe abantu bari emirimo kiretageka muri occupied kwando ande over sibese chikoro ku 141,000 to Nyaganta widows and the widowers women group agureli ngambia mono hamenye kurasi nseme chigani goba mwakire ngambia mono asemere makolire egintu batebire baratkunyara ko bakumuganya asentunde yendeye chikura kumusukia go chimotwe uchase kiroge kenene na nene gotenere county una bakwerera aisaine mayoko bana lokwana mwanzi byago kwana kwana tekingongo kyose hadana angete nyecheze ono ndasema otantanete umheshimiwa governor to come igakate ababoronge nga intwe kenyoro kyanyaganche ngimanenka yawo enka yabangina nabagaka bararire nabale moyo twakoretire inde togosugumo bantu mbacha gotana banga so batantiri zaba no to mwache tamono ndio kole na mira ningo ndio kole na mira ningo ningana boigo jerusha gendre ko bahaga kulyeira nga goikachi kunyara ko bahaga kuyekirania na boigo weika aigwere ebirero byabamenye kurasi nseme chigano kubulia kwabo njebuna mama count no onde kuba wakilisana onde ebao watakira otentie ebao morochi ekiaranze na temeroma na itana nyora kiro monto gatenje tie ebao mo konte bya mangana mwante biringende kuligyo bugabana wana nzining'ange egingo reporteri getasene kya wanjete kya Ndize TV kurasi nseme chiga chanyagancha imeye wadi gaya gachuba ebunge yabugetutu bamasaba meye county Nyamira inchigo nkuruko Polycarp okara chingaki echecho nigo jerusha mumanya nyale ko bagago semia abaibori habwo abana babo banyara ko babagweta na korangirwa cyase cyu university banyara ko bagweso kiri kwenyorera amarube elinde banyara ko bakweligania asenchire weekend goso ase cyu university jerusha nigo baigaganirie chi amate osabane bali bakurasi chi amate kitari kwenyara akweneke abuna banyorire obubagi obunge bwechibesa kurwase serikali asenchire moyoko bakonya akogendereria na masoma bo chingaki arurese getugo cha sabasae gutancha weswana ni nobo salewe chingijo au kurende wetuma aso kwenyorera emirimo yera bakonya kwegendereria ase amatuka babusi abayibuli bahangayikire sana asengenjo baetwe si fees babo chiwakana chinene onda ebu 600 onda ebu 250,000 lakini ntate ko batayibune committee education into ikaransa ande ntwa ibwana tugateba amaruba ali mu atomeretwe abekire chibese package serikali gwakana batagete ko ba confuse kere mwakana bakatirie serikali ekorwa tugakana ngamaruba ali ira ni wonsi p abe withdrawn so that you get new letters
from today lero nari 50 lero tari 30 kisano gochakira lero abana ngochakonyora bari new letters chiko batebi chibesa nirenga abaibuli bakorwa bako umwana ekera kwende university naenda abana baito babekire chiband gochakira band 1 mpaka band 6 abanafunzi bali barabataka P barasa the last band baba basomigwa free akaro gocha gwandi miti omwana nyakare ntakana tabwati baibuli kenda alia for a bill so that you appeal erigererigwe omwana oli abekwa at the right place nayo bo mwegenwa nyabo kuri omoshara moka oli omoshara abana bande balikire nobwate bintu gete aya nchoko nya abana bali bataka banyore nali barasomigu free naye tibwanjo nyako buchibeza nane kubwata Kali boy bugaki. Ebina bitwa kwana ba oyo bwatere. Tigarusi yakane. Oli otabwati pi otandegete. Aegwe nalichibeza chilitira ababoronge chisane. Hiyo tutafuatilia sisi tumesema. Lazima this time round tutafuatilia tuone ni kwapi. Togoska motwe nigo omo basukano motindo nyana kobago kwenekiwe mambia ya lero asebara yakurua omochi Okelegoris kwenda gochia ase omochi okisi asense moya mwembe uyo nyara kobago kwerera na gotiga abagendia anene bechipigipigi amune chingoma chintindi nigo abantu bane baba gotikerwa chingoma icho bagendete kogwenya ase abarundi babere bakuburiwa kwenekia bunango babare maiso chinga kibare ase obo koredi bwabo mbastano yenigo bago korekana chingaki egari ya ina ya matatu ya kurasa umuchi obosongo yabage kosiria uboroso na gotuma egari mugete chigasi koirera ogotumwa kwa barunde bechipikipiki obarenga semeremo yabo koirera barabogo tigarani chingoma egari ega yarukorugore yerigire bwana asifiwe yarukorumaega na inchikinde mutuoye bona muna narenge uturumboka ne customer na igukuru maege gento giakire na chikorigerie side mirror na nyora ne gari ere maegane na ira ne para gatigati puna na ne para gatigati bono na beko na guturumboka gwaka chipigipigi go chia semo yake chinde go chia semo eriko na guturumboka na bokora ngero ya butugete break pi ya ikera go ikamune gwaka chigari go skensemo gwaka chigari go skensemo ne chipigipigi bono yakoriro mubaso kana utarimoke iyegereta abande bono yabalenya gitari lakini nende finally ero nabo bantu baingeime baruoro bonse bale safe ondata umieti arende biasara bya nembi begetega igo posti katetro barama ate enale ngoro bono mambi narore ninsani ekorukorogoro ekobugia oni sana lakini rende ekaro yaikere gari echigasi igo yanye tuoma ekaro yanye tuoma ne gari echigasi nero ya tuoma abantu bechipikipiki bonsimbi yabale neli baumio yo monabune kokogoro bamnyoki gunyagitari nande ngoteba iga asaba gandi bechipikipiki ekaro baibure egari yabugirie onirioka yamanya bamanyanga at least omojando beira asegete bono batema kobakini korigereri ngaki inki egari ye kobugeri chioniga igo batema gutamakuru epara mapema nyuma obokongbo tarabanyora asa mangana bo igarengete sekta yobo sombi nigo ababwatani be sekta yobo sombi bwa matatu meya omocho bosongo banyale ko babago tugutera are chingume chiagendere ko bachikoranda buna nigo ababwatani abo bagendete ko babako ne nabo igo bago tumeka amaryogo yogo tindia yanyale ko baga gosalie miroberi yabo tambe yobo sombi sesemeyo hanya go chamagega ye mangana go tebekana buna nigo abaworokiwa babakorokana batindete ase stage yo asinonya nabo ababwatani ababire bakwerusana ningane bagatebati banya koyarora ase stage yo nigo bayigereiro bokorerwa bona goteba nigo bare maisona boigo kwenekia imiroberi mikirano yabereke ko enekiwa ase sector yo bosombi bwa matatu abana b'isukuru bagusalirwa marieta na kunyumba cyabagatindaga mwigure bakanire abana bali stage ga security no bara gende kinkeyo ndubuga di bar stage no ane wana spirit kon maru stage ya ngendo gera ne chi hotel ne chi office na bangina bako ni gederi ndubuga tinge ndoga ngabana bako ni uyo goteba idare nga segeterisa abo bana banye ko ni kunywa maru no aroche lakini stage ya ndundoro jige ndobuneki
ntubwate mpangirie stage ya ekera abana bachiro nyegarite yo bako no chirubaga nyachigari chi office iga stage ntubwate utaratibu yaito ntubwate security yaito nende ntwanya kora nende ntokwala obumwana bwe skuru anywa marwa anya bakanyweta amaru yari banywete ko chichigari mekogenda lakini iga stage ntugendo muneki ntwanya kora stage yaito nebwate omorembe nende ntubwate utaratibu ntu nende ntori koneri bana marwa ntutwe konya ntori konywa na kitokoneri abana marwa niyo tokonyora tokonyanyanswa ase ebinto ebinge mosomba roro bakweroka barai nabwo abo abande baimoka bagachigotangasa ng'a abana banyura amarwe stage abo buna intwe tokonyara koba togweta n'abantu baito ba security totanya korora mwana otindete stage na intu buna abayobori ntogotaka abana baito batinda ase stage yaito neborira barai bari bakonyara koba gotenenera matatu workers kwa hivyo ekero chingaki chikonyara koba chigoika bayo nao ntobwati murai onde bwensi chingaki chigoika togochora barai ingo batebe mwensi kimwe okisiko erinde tonyara koba togochora barai bari baranyara koba gagototenenera buna waka totigarete asensemo iyo yobasombe nigo bono monya kerogo bwa chigari chia banyene gose chisako me county ya Kisii Simon nyamara nyara koba gakoerera egati yemechando yibagende tokoba gwetera chinga kichobo koribwa bwa kreditiko gati yabo chipara chimbe chenyare koba chikoleta oboko nguchinga kibono bare asemeremo yobasombe nigo bana baruro kuborewo cyasu mugavana be county ya Kisii Paul Simbarati kwene kyabunango bakonyare korwasama gause rwaseme cyane yo bagwetera asebo igo baganire kwenyorwa kinga kichoko bwato kwa chibasari na oteba bange baboni go bagwetera emechando yo konyora school fees korende tibari kwenyorwa nigo kinga kie cyabaga kubanya aba osabali bonse bakore mirimo ase sector ya matatu kwene kyabunango bwate bare amachiko asentire bwenera iri kororo bya sector yo asaganire bo igo murembe no botorera kwene kiwa kinga kichonzi ane nasumu cy'ubusungu o maene parnesa legeta stage nembe ara kisharo si stage ya sobwango egere ebiasara begendere bya negento kende tigachikali chiri gotenanjiralie kya mwigwete bana bananji abana bagukwana chikali chikotenanjiragali tigachonse chaso stage gaiga egere umupangiri obe nimanyete ntu akoromokia county government twanya chistika chibes chistika chikali chonse nchiaka na buya twango buli umwaka Simba neranche aligererie union ya matatu kiara ntubwate union bono twatebira abantu ba Kisii bensipi baso union eyo egere twale chinguru ere tamaendeleo saba abananchi mono muna abantu abachi manager nigo bara abantu ba muhimu sana tugende kubasika na bututagete bakonyu mono ebintu muna tokorora muna bali ga stage nabo chibasa rijikoewa lakini abambana kuinyorwa tigana baro bainyorwa abakora stage mbabwata wana university na bara kukibasari egera abana baba basome igo tugusaba omorembe obomo ase Gusii inyora na Gusii Gusii ne rubwata mangana transport sector ase Kenya ngima igo nega neiri na Bagusii to chamo 20p wetere union tu abgata tu register union kire sako esororo abana inji baso mwemba na bago na 2000 ya sororo nigo abamenyi korwa se eward ya Masige isi yigotoka imeye bunge abo basi banyara ko bagocengera omoroberi bokoringori nabo igo kwenyorera obobwenia kubwatekana no buruire bwa kansa omoroberi nyara ko bagokwarigανigwa inse ya bisiyo mwemse bwe ward yo Michael Motume abange bali besokeri kwenyorera obokonyo boburingori nabo obobwene wabusani go baba bakogokera omoroberi yo asimono babiri bakumwakera ngambia mono omMCA na kumuganya kogendera ko baikiranire omoroberi yo ero baba kokonyeka korwase amaroirege kogera bangeri ngo bakorwase chinga kitari kwenyara chinga kecho ni abantu bagendera tego segeto kwerekya bunango esoke bale na kwenyorera obokonyo bo asomoroberi yo boigora be kokeneki waritkoria Ijuma asensemo ya kyonyo ya tuwakire ase omwana mutume mweshimiwa abanyagitari atoretera se itukuria rero no turase compound yigeti ekyo abanyagitari aba batugweniri buya mariona atubwate na ndento genderete ase mutume onyaka gogoseniwa n'abanyagitari aba bagoseniwa ndonse baba bakora emirimo ase obugima bwabo bonse baba asogokonya abantu asinga kiekira buya mone giara abantu abangendo bange kwenyara golina ruto je bosongo gosenya no ubwe muchei akitwanya yo rero bwa urwari bwa bosa
tugona ni buya mono na ndo kole methere ari ba omweri kunande na sai kararanje na ndo borarete Mario gande na ndo ko yanyora omwesimi goito Michael Mutume okorire emirimo eyeremi yase egetuno ekeyeito ekiagera otoreteire abanyagitari baitu bachire paka nkanga nyumba ime bachire goturigia abarwaire abandi tutare gocha kwenyara tosoke goika nyagitari twairwe amariogo maya tobwate koboko abanyagitari baitu batosiburikiire buya agotoira buya paka twarorire ng'amaene omwesimi goito nabachareti abantu baye naende tokomusabira ng'a tiga Nyasaye kumubeka ororo naende amoe omoyo oyo iga amoete bono rende tigagendere botambe koreta abantu abu botambi banya goturwaria tokorigeria amang'ana ya prostate cancer amang'ana ya abagaka oborwaire bwa abagaka toche amang'ana ya cervical cancer amang'ana ya oborwaire bwa abang'ina na breast cancer na general bari babwate emechandere general iga abantu baminto ngobatebia mwetokesa ase obonge orwari buno bwabosekero bwachire erinde monyare mogokonyeka rituko ria Friday naro ntobe ensemo yetu ya kionyo egie gochikubwata mokonge sublocation magega yegati abaraikuru ase kiama kia ODM gati abo Hassan Joho na boigo Wycliffe Oparanya gochoro n'umuraiwese Dr. William Samuel Ruto eryo gochigotinera chiwizara se serikali ya Kenya Kwanza nigo bono alibaga ase obokonyi bw'umurai bw'ekiama kia ODM litigarite kobaroro ase ababwatani b'ekiama gikuru ase chinsinyo bagenderete wesokia na kobakire koko egati abaria baraganitie barachie koba ase kirogekyo ase gaikaro kiabo amone nyumba choboralia nigo abaraya bwo gwetania chi constituency 20 banyara ko bakomerana nako yachora amarita yo mugabano we county ya Kisipo Simbarati naboigo olibwe county ya Homa Bay Gladys Wanga koba abarachiko bakwerekinga banyare koba bago chigenderere chisela chekia makeria gia ODM kubatekana no bokoreri obuye banyare koba kwenekia se chi county chiabo ao Tumeweza kuchukua nafasi hii kuangalia kama wanachama ya ODM tukiwa chairs tunasema ya kwamba Mheshimiwa Simba Arati ambaye ni gavana wa Kisii apewe nafasi awe deputy party leader of the ODM party. Patie kijana nafasi apate kutuhudumia. Tumemsikiza vizuri na tumekubaliana na maono yake. Ako na maoni vizuri ya kuweka chama chetu pamoja. Na tumeamua kwa sababu Arati amekuwa loyal, amefanyia kazi chama yetu. Na tunataka this side ya region ikuwe powerful, hatutaki chama yetu ipate kuyumbika baadaye baba akipata kazi ingine. Tumeunga, tunakuambia siku ya leo Mr. Kabena wetu wamama tutafunga leso, tutaenda inji yote kama Women League, tutakufanyia campaign. Umuraiwese Dr. William Samuel Ruto ritkorero nigabaga kubekese ye supplementary appropriation bill yabagegwetuwa ne bunge chitarike 30 neye mocho mutienyi o gatano na kabere umwako yewe 2024 asenchire moyoko enekia buna okobwatwa wetbesa uchase chi sector au kwa bere koko ikiraniwa asenchira yoko bwatwa bokorere na magendro imensi ya Kenya ati ye chi sector hicho chenyara koba chiko enekaliwa chibesa chiabane wizara yoboremi asewetania chi milioni 20 chenyara koba chiko bekwa ichira chikoba chigosira obokoreri bwakira lituko gati yabo kwena na oboyo bwerigoriri kena boigo sector se wizara eliye chisemia nyara koba gekwenekaliwa chibesa chiabo anene nyara koba gegosira boigo bogendereria bwe chisemi
ababwatani korwa se kiama National Congress ANC bakora n'umurayi bwo kiame kyoni obabere bakwenekia okobwatana kwabo ne kiama kia United Democratic Alliance UDA byonsubira se obumo bwazimyo umoja wa Kenya asekirenga kyogo chamo na kwero beria mono asobo chore bonene bumaka bw'ibere na 2025 okwana isa timamio yole omotenererwe kiama kyonigo atabirige tambukire kyo nigo kianyare ko bagego ikira nigwa kubwatekana monchori yanyare ko bakorekana sobango ya gisiasa nabo igo niganyara ko bakwene kia igetambukire kibengo chikobe kwenekia okwero beria kwa bene gochiase obochori bu mwaka o 2027 na nigago chari tkerimo magega yabara yabone ndego kora ege karo ase kyabete ikraniwa noyo kabere umuraibe kyame kyo yiboniga oromo umunene bwaba waziri Musalia Mudavadi asabetega kubaboria kwenekia bunango chabaramo na mona kububwatyo muraibense ase gosikia ense ya Kenya busio kwa umoja wameunga mkono pendekezo la sisi ANC kujiunga na chama cha UDA, na vile vile mimi kama kiongozi wa chama nimepewa wadhifa ya kuongoza lile jopo la chama chetu ambao tutakutana na wenzetu wa chama cha UDA. We are moving forward with the merger plans and arrangements between the ANC party and the UDA party. And today was a session for us just to team build and build ownership moving forward, which we have done. Hata hatujafika 2027. September ndio tunamaliza miaka miwili ya serikali hii. Haya mazingira yamebadilika tayari. Kwa hivyo ni lazima tujipange tukiangalia tunaenda wapi kule mbele, because in 2027 the negotiating arrangement is different. Robert Orueva lino kwane kiange kiama kia Amani National Congress ngechikwa kobao mo kochimotwao. Yes. Pegoska motwe ise yemetinyi etato yeti galiteria monchorerio konyara kwa kwenekiwa se sector yechisemi bono niga serikali genda takobage kwirobere na kobeke bitambukiro lyo kwenekianga abana warachibarwe ase kerasi kia 5 na 3 gocha kerasi kia kianda baliko chokoba bagotwara makongu ande onsi chinga ki amonchoreria nyara kwa kwenekiwa wakwana chinga kecho nigo morikia se wizara amurike watambase wika wizara yechisemi belio kipsanga berega kwenekia ne serikali nechikubarika aborokia wetani chiribwe meronkevere abarachiho konya korwa maorokerio ase grade ya kianda na watebamna nigo bagochia koine kimerobere mekirano ya bekire yogo ikirania amasomo ase grade kyo ya kianda yani gaya kwa na ime ya Eldoret county ya Uasin Gishu chinga kichia umuyega bwa mameranio ya matera yechukuru with the CDF to construct another 7,000 classrooms so that we shall be able to have 17,000 classrooms by the end of the year to accommodate our grade 9 learners. So I want to assure the country that we shall be prepared in terms of classroom infrastructure to ensure that our learners transit from grade 8 to grade 9. We are also in the process of recruiting another 20,000 teachers so that it can support the 56,000 that we have already recruited. But we are working very closely with our colleagues at the Teacher Service Commission to ensure that we build the capacity of our teachers to be prepared at the senior school level to be able to take care of our kids when they transit to senior school in 2020. Mwanjomo ligereria togoska motwe nigo ekiombe keligeterenete oboterenebwe University ya Nairobi kenyara koba gekoenekia monchorerio yobo tenerio bo asirit kolia lero omo Professor Margaret nyara kobaga gosoa bisibu na omo Vice Chancellor antenera kubwatekana anena monchoreria nyara koba kolekana sobangwiga haya magega yogo teneniwa kwaye Professor Stephen Kiamagitai kubwatekana nobo korerio bobase oboterenebwe University yo anena se akomochiwa ogo tabwatani ababwatani banikoro se school ase obokoreri ekyo kerete Professor Margaret gochorwa koirali bageria sabete akakobekwa obisi beneritko ya ijuma eryo gochaka korwa obokoreri nabo igokwenekia omwagendero gosebutenero bya bwabere bokwenekiwa ase school yo. There is an acting Vice Chancellor
Professor Margaret Hutchinson, and this is a culmination of a series of events, missteps, and council meetings, the outcome of which is what you have seen today. May I say that we have had a very difficult time since this council was gazetted last year, and from the word go, it was like we were never meant to settle down to be able to chart the way forward. Asenchire moyo koeneke unamangana yobo kurumi abeirega kwera sobo koreri bwa serikali ya county ni gomugabana we county ya Trans Nzoia George Natembeya abeirega ko bwatwe kurege tindi go chiase aba bisabe county abubara chewe swana ni nemero biro yobo kurumi chinga kichoko ina nachikonda okwana litwa lero asomo cyo kitale maiga yoko merana amuna abanyakonda bagenda toko bakogendereria imeroberia magendero ime county eyo ni go Natembeya boigo anyara ko bagoteba ngabo bisabande bonse be county abarachiko bagotoka amonama mocho bakurumi nigo egetambukire getindi kelichiko barachikoba bakwererwa. Wakati kuna ukoro nafanyika, watu wanatoa hongo na kuna kwa ile inaitwa ile kama kufanya njama kati ya wanakandarasi na maafisa wa serikali, alafu na kukatakata kona. Inamaanisha kwamba Wakenya wapati value for money. Sisi tumesema kwamba tutaweka level playing field kwa contractors wote. Wala ambao wanataka kufanya kazi waje with clean hands. Sio hata ametupitia kule nyuma ameenda kutoa fedha, ameenda kubribe, amepeana hongo ili akapewe nini, akapewa kandarasi. Maana ukipeana hongo inamaanisha kwamba zile fedha ambazo ulipeana hongo utaziregesha namna gani? Utaenda ku affect quality of work. Maana hakuna fedha ambazo utapeana tu hivi. Quality of work, ile ambaye amekula pesa kama ni chief officer ama ni nani, pia anakuwa na uoga fulani wakati anakuja kufanya supervision, kwa sababu utamwambia nimefanya hivi, sijafanya vizuri kwa sababu nilifanya nini, nilitoa pesa. Kwa hivyo hiyo mambo yote ya uongo ya kutoa hongo yetu. Robati orukurwase county ya Trans Nzoia na rurogotoira omotimoko omotangane imemanye Jumatatu. Tokwena togoso asensema ya kabere studio tumenyare Victor Sultani Obanya tumenyana ya twariane temeyemanye chigosori tumanye ko irana sobwamo ere tukore emanye Jumatatu tobasa uskare. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutalire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ayumwa njuwe getasini kia Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligireria na boigo gusonje mirubiri yito chinsemero ngebirnenye nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV ilio wegokie Ndizi TV obwanso bwumugusi omurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebereneye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo
Emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime. Ndizi TV uwenso bumugusi nigo bono ya nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Osagero mwancho mulgere na kwaligania ase manye chigosori chinsa isato chinga kindero kwegina nogeta takwero kelia emirubili yonsi ya Ndizi TV ngamo ni manye Jumatatu idetaria na Victor Sultanu bangi tuyachake aye manye chigosori korua sebiti oime yarogongoro usi abua se chigosori chichiskuru chiskondali chiachagete beneli tukuregoro se chitimu se chigosori chigandate kwirwandera libagali yabo lyokoira obobuyi Bunyankongo sichigosori cyo mwako yoiga litukori igoro egosori entangani yoko igora ama mernia yo sensemo yenkoyo nigo etimu ya Kodero bara au balinga abanyangongo borgongo rwa Nyanza sichigosori cyo bamnyokana tiene timu ya Kiringari agosoka makali yoko bekana chigoli bere sebere anarusha rakara kule anaingia kushoto mpira yacho huko. Haya, Cassius ndio Omariba. Cassius Omariba. Cassius! 2024. Mechi ya kwanza Kosesa Kiringari. Umekuwa mzushi. Umekuwa Pilato kwa maisha yetu. Tonda sajiliwa na timu ya Marashuga. Hajasajiliwa. Basi tulikuwa nao wanamezea mate. Wanamezea nini? Pata gokipa anafanya makosa. Anafanya masiara. Kuna masiara yake. Kitu lipigwa no people. Kapata peke yake tu ilikuwa. Ni shida ambayo alifanya goalkeeper. Unajirejea Peter. Kinaleta kule hatari kule. Goalkeeper. Kule sana. Haya Kiringari kule. Kona. Kitu kinaletwa tena kule rojo. Ngari wanapiga wanasema mtufijilie mkatutesa. Koses goli moja, Kirangari magoli mawili. Na pia kumbuka tukumalizia mechi pin ujumbe pida nasema nini hapa, wanasawazisha hapa Koses, lakini kosa moja hapa inajima Kiringari alama 3. Omwanchu muri ya chigosori echo nigo chibwatetense sorogoro rwa gusia sekerengo kia nationals ase chigosori kwa skuru ya Bamura ya Cardinal Tunga skuru ya Bamura ya Kisii School na boigo asegeti kia Kisii Stadium seli tukuregerero timu ya Kodero bara nigo boigo besokia na kosoria ni timu ya Machakos chinga kibaso kama kali yokobekana gose yogotabekana goliende bwa se timu ya Kodero bara
Mara era chie kogosoria ne timu ya Masingu litkoreangia chingaki timu ya Machakos era chikosoria ne timu ya Kiringali yego ya gosoria litkorero ne timu ya Masingu hai chingaki timu yo ya Masingu yabwa chigosoria chio gose egosoria yo chigolibere ase yemo ase okwenekeria obubwi nigo timu ya Masingu ya enekelia obubwi gose oborai ase pool entangani asebono barachi ko enekelia libagalia yemasemo gochigosoa ase semi finals chinga kichigosori echo chikogendera lituko lya ankyo. Muya Nyakome na wabanyangongo bege kombe ya FKF ase sub county ya Marani eyemega ya barabo ko bayikora etimu ya Ryoma asensemo yechi penalty na kwebwera ege kombe kyo ase banekirie obubuyo bege kombe kyo na osemega yogo soka makali yokobekana egolia yemo ase chitageka chekosolegeti na maga yaye gosoa ase chinsemo yechi penalty ase bebwerete ebege kombe kyo ebyegwa aonigo byenegetiwe korwegwa ase egekombe kyo kiagosoletigwe ase geti kia Marani ase bunge ya Kitutu Chache North. Ababwatani basogatiye ase ligi yo ya FKF ase sub county ya Maranini go babuli ababwatani kwega omubwekano yo muwakili Joshua Makori Nyerechi na gokonya chigosori go kinigwa emegeyerewe sokya na kurwa ebyegwa ase chitimu chonsi chesogatiye na gogosoria ase finali yo niwatebruna ogosira kwa ye Joshua Nyerechi yo korachi koenekia ogo kinigwa wechigosori ase sub county yo. I want to take this opportunity nipigie asante. The winners Nyakome, congratulations. Runners up Ryoma, congratulations. Ligi ilipoanza Nyarechi alipeana mipira 22. Chitimu chiarenge 22. Eyemo ekanyoro mupira tiaka ligi. Ekebacha ntu aliko nyeura. Na bono buna ande ligi ya elire oena nire chitimu chiriko chagira number 5 paka number 21. Those are 17 balls. Plus cash awards, plus all other logistics. Stella Tinega from Joshua Makori Nyerechi Foundation. At this fatwa ikire to wakero mheshimiwa ngambia mono. Asingenje to achire korra nurturing talents korwa gachagite mbaka bono iga. But esto ikire rero iga egeti kiabeire kiani kia ko receive so well. That's why tokotebanga ki ekwerende wachagete this foundation wachagete ya nurture so many talents in the ground na kikiageranga ebibyons piekere bikagokoreka ebyakoreka because of what you have engaged in. Nigongwa kero mheshimiwa Joshua Makori Namba yamono asegento aretre abagatutu bonspi hamo na tariega abantu bons baje sigitaba demana mheshimiwa Joshua Makori batebre tigabachaga munaye bagenda munaye ninde bakura munaye omweshima kura ubwege nteke teya yekwira ntwesi twira mpija muno mweshima Joshua Makori ege kombe ke gogo ke Marani na ndike tambu kibeke Nyakome na ndike tambu kibeke Yona na ndike tambu kibeke Esanga ndike tambu kibeke Kibogi na Yoma ya kita 6 na Yoma akibeke Yoma ebeke gali mungu God bless you njano kali timbu atimo chumbengo sapoti chikurango liya echamarani wote Mwanchumulgeria koirendera ase chinsemo chisikosoli chisikuru secondary nigo chikogendera goikali tuko lia hamis kolende lituko lia nkyo chikosoli cho chigendere ase ebiti o timu ya Alara Girls asensemo yenkoyo ni chikosoli ya ne timu ya Kombani asegeti ya Kadino timu ya Darogoreti chikosoli ya ne timu ya St. Joseph's aseboigo geti kia Kadino boigo egosoli ndega gosoli we asegeti yo ya Kadino ne liegati ya Butere
amo ni timu ya Kinale. Asegeti kia Gusii Stadium timu ya Nyakach Girls ni chikosoria ni timu ya Kiabuni. Sensemo Yabamura timu ya St. Joseph's ni chikosoria ni timu ya Dr. Agri. Asegeti ya Kisii School gati ya chikosori chikasori we ase timu skuru ya Cardinal Tugamo Socho ngamo negosori gati ya Highway bakosoria na Tabaka chingaki timu ya Machakos Boigo iragosorie ne timu ya Kirangari una naikagote bia bumapema segeti kia Gusii Stadium Kodero Bara bachie kogosoria ne timu ya Masingu mwanchumulige nara yuna kwali yonatie kurwase MSIga yumanye chigosoria sense mende studio Josephat Amisi amune Evelino Sero no basene ine se chimesa chiabo tiga mbajoidie. Victor Sultan Ovanyasa mwana yama yake ima asensemo ye chigosoja nene chigosore je skuli sekondari chikendrete ase orongoro wa Gusii. Koranga umutumuko nyara kobaga koira nigo achetene kurunde kenene. Hasta nyara ko to kumajiwa manga yagendrete ase umada Victor ngakinero igete to gatwaro goba buna account ya Kisii mara ase mitandao usiteri gochokoba host mara yanyare kobe kugurwa metino gwachete kurwanirira emeremeyo nyare koba at least host ya national level sase asengane ngoite torena ngambia mono ase serikali ya kaunti ya Kisii asengencho baada ya uvumi hiyo egetikia Gusii Stadium abandinge bali kwebuli ngakyubo nyanzi bali bokomera ase mbie ngireiga so by the time abantu bali bako inspect bago charia migo ground kiaringe kiyake gima na there was no doubting ntu agwente koyewa chikosori cha singencho bwo bambwale ngoma peme karo twagwate chikosori cha level ya regionals ase mbura yale gutokero kenda macha machi weta liga kolende obwango obwe serikali ya kaunti ya Kisii ogotoine keria koiraniri kwa chikosori echo abale nditkori ya kabere chigosori chitemeto so kwanyali bagalio gotara no nyaguchibo gatagati wa busunga lyo ende na bogosira eko gerenchira abageni baichiroro babwe tabenyeji che tingosira okay akorentina nyora libagara kini chigosori nchigendre bado tugwate chinga kichogotara iyo torore oikangike na inche naro regeti kya Gusii Stadium na kike korwa chinga kinakeroche matukaretire ikane kila noro ninche ntare mbake aonsie school ya Cardinal school ya Kisii school inche je nindare nara tuote nara chiotereria chigosori chiondore na kike nekiamagana okorekana ikotime sen irende tukare ko host ya the host itime sen tugwate en home advantage ase chigosori chondo metenga gati skuru njiro jana tukoba chigweta na gosase leveyo rochenga buyambora obachikoba kwene kiwa ko batakana mashabiki ya manke anakura soro ngorwa Gusii abagwikira nase ebitibyo ngagete gati chigosori chiri chitimu chinyingi chirongoro urwa Gusii chikogosoria tichiri chigosori chiri chibwata mashabiki ya mangi chiri tokorokanga indoor games kero kende volleyball chitimu hunecho korende asensemo ya yimipira bunenkoyo etimu ya Kodero Bara the last time tu meneta misi watu walikuwa regionals finals yegati timu ya Matutu PG na Kodero Bara togasoki buna Matutu Kodero Bara wono nero eko represent Rugongo rwa Nyanza as chief finalist echo ngono igotogotogia na go titeria chitimu chiro Rugongo rwa Nyanza tali no Gusii azahona rwa Nyanza kolende timu nena rali eko rukunga tabaka timaiti usenta baka usentaga
lakini ngaite ntakaba abange bagulisa mamu na tabaka bambori ngake naki tabaka nero no kaya itete katika matutu nigere takaba ase bako chigo sori chiria chigendreta sense ya Paris broche aba wasale baito corona ense ya Kenya bagento kwa korabia kwa bagento kwa kurukia vendere ense ya Kenya kolengane one miaka ya itire ya misi ndatebe ng'a turakora guya mono kolengane one miaka ya itire jokinera na rasu mutando egoteba ng'a kero mwaziri ya babu na mwambo alingo mo CS nigo mwenyancho kyo yadanga kyagrugo omanyala niga kodio bya mono lakini chinga ke cha Murkomen kaliko karamu bya tunataka utafiti tunataka utafiti bokoro tumanyanga Murkomen yagera toira naligwa babu na mwamba ase go mtora karabu lakini omugokono rengo chinga ki musbati Mary Mora anyora ali baga liego so ase chi final singagerte chira minyokwe eikiyega ase go lichkolia lero nenyora li baga lya bengo so ase chi finali korende no nyampo no iganga gitenga chimbere cho ningo chigenderete ibano sana seba gosoli bali bako Christian seto ya Kenya kubagande tiamaya nabo umunyara ko mukia ebandere eyo yense ya Kenya igoro kimokwera na rende na into manyanga ndo wakilishetwe se chinse chiria cha Michael Evelyn na manga yagenderete soroboti rwangu na kegima na sababu atani besekta yo bosombi anane kurwase main stage ile bataba mechando nere mengi ekunete ababwatani abo especially a condition bakorere mirimo subo gatagati bwa stage ile bosongo amisi siko tarase stage ya bosongo na maine omuchando norororo mono na omunyakero bobwechi bwegosebwege bwa banyene chigari chamatatu bakwene bune para nigene embeke gima igiye kwirera obo ichigari kotatwara chinga kinyoro usaba runde kotatwara chinga kinyoro so cha stage me batebe mechande deneri na mtibai kwinyoro chinga samagendro ya county ya Kisimono asemangana yo kubwato kwa wage basari sebagadiriye na abanye bari bakora obokorera sector ya matatu nabaraba bakwinyoro chinga kichi basari chiko bwato kwa boigo abatebe muchando ndo kutoka nuri na chikonyora chigari chiko bangerase chipara main road so kunyora chigari cha matatu echinyinge chabo chiko ndachia bangreti jase chipara stengo so stage me ikiyo koirera ogo salia oso turubanya kwemera ubere ase chi stage nabo iko okorwaniriro kwa bantu itabanya kwenda stage kukwata musigo oiso gutwali mesi ebere nabo korwayo no mwana oyo lenge motu oyo lenga no mwana obwadete abantu batatu bonsi bairere kere kemekemo bono bwasi nyungo gwetabura gatatu kere asoe gari akero umuntu asenginje kero yo muikire oirere gento kere kiao ndimo cyane cyo cyo base stage yega ndekingeri getambukero gya nimede inengane bwanterigerero kirima yekuru umuntu yekero ko imukango endore stage no mayeta sogochi kero kene no mayete chigari yase chigari tete kulina chigari bakanya na bono sito nyamira chigari inchiro chinyinge chikondo lakini mayete nchiri chinda tete kulina osekero to mayete kero ikire stage ngobori yore na kigari kwanda sigete ngai mutawa teina inchungo kobe ngora igo akina chira bakurwanera abantu gari mochando no leo naro leo tebanga onyandiria abantu bonsi asobuyima bakurwanera success buna chi conductor chi kurwanira abantu stage na ngense ya Kenya igotora tamba samagendro challenge rero cyase county ya Kisii kero kende ndotebe kero kende kurwa ABC area yaba municipality ya Bosongo nyareteranga kwa baye gukora imirimo ntwara bako tiani wana goswaso ABC agete yunga tiemero bere barachiko bagwikira nekerere kenene kurwa saba botani be sector ya matatu komoranche kero stage kigali kigosoria chikabro sinchiraria Evelyn Victor isikurigire nabo chibwatukanete kege magari gari era tachegaria norenga ya nyare kwa bage koretwa mu basukano kunde wensi ABC yo mugabano we county ya Kisii posi mbarate komoranche egitambukiro nyare kwa bage kwerwa senchera yoboikeranu okorwanirira igoro nabo igo gwakirwe koko igoro ya abarai abarachiko bagoswa bone birogo biria bia obokonyi bwa omborai bikiamagia ODM wenyore Hassan Joho nabo igo Wycliffe Oparanya banyatoko bako ruabono ase ABC eyo yobokorire bikiamagia ODM timaiti vikita kurensema yao kwale kwa uli bagalero iga kwale watanga no ruyu nyale ko ba umwegenu ase kiamagia ODM ubweneta ko ba kwiro rai bikiameki
timanyeti na igura bange bagoteba nga ligotuga tagete mugabana we county ya Kisii Simbarati asoe mo swati umugavana we county ya Homa Bay Gladys Wanga nere tuteta so kurende lipoliria nere gorira so mugavana we county ya Kisii asinge njobu na manyete era no yomo bwa deputy party leaders ase kiameke bono obo deputy obo nande bakomoa nobo ngao utatiga boli konyaboro gose obo deputy obo ase kiameke kia ODM nigo bubwate levels egina kintama yidinga which is which gose popularity ya komentanga bono tigasuke kerenge guchigoro ange no burai anyway yaba bwatani aokero monto ebali ni kwaligireri no entwara kurase county ya Mombasa gatia bwatani koroba tanga yaya ntue tutige tugusiro mugabano ito nabo igonyare ko bakobumwege no asekia magia ODM kurengete maitira tiba tako bagutumie bali ni kwenekia no banyare ko bagochora abakonyi babarai ana maine twaruri chinse mochionsi kira bantongo igerera bari abantu babo anne county gosoro gongorwa pwani torocha bamenyi be county ya Kilifi bamwakire ko mugabana we county eyo Kisii twachire gavana rati kera se monete kurwani au mitebuna bamenyi be coast bagoteba asingencho Sanjo ni gae kurwa soro gongoro nigo batagete kera na soro gongoro semeyo korende aya tigato ntoganya tuchiko manyana ki moyo rachi gochorwa kuira libagerio yaye asanjo tabiko weekly foparanya onye yo konye babuchi agoso ase serikali ya ase cabinet alright tamaiso amange ase wiki twachakire ni gara chikoba kurigeria ebunge enene maiga yo murugori goko baunengia aba waziri onyale ko bokwera bono nigo bachikoba kurika oroboti komiti ri koroboti nyale ko bakorore tabusi bwa ebunge engima nyale ko bage kurigeria na kie ko patakana no kurigeri kwago Evelyn ekoro chokunengi bokorenga samatukana nyale ko bagura kurengana na tobe tokwati murubiri kurwa bete ko gochakari twole ala mise ikiaita umurubiri no bere ko korekana buya aba bachore tu abere bakwegerera atoro chega tia bawaziri babete bakurwa bokoreria se wizara yosese ni ngakiaita abo babete bagwa kwa isiko babete bakwegerera abande bakaboli wegatia mamochari abetega ko babotere gusebo bokorere bwa basichi wizare cyo babete bakwegerera ngento kyango gatia sanjo hekera nabure tiguri swali aduru swali ko batikana nengwana yabetega goteba bunda tako kuona ta bakwenyora ose serikali ka gora gasi kuona no murai weze ni bara kuona kurende maira ndete no muno gerwe bungena tetona eti wajinga ndio waliwao hapana yani ndio pekee awabadili kweli yere buya kiwana tima idenga ki na kiarna ende no jene boleti na ki na betaka ukana iranyare kana so ira serikali na kiago chigo tena bose bwaru to komate interventi kwa sema yako kero kende ngana yako gochia sobo unenge wanyara ko kane kiwa ngetenda kwanera abua se joho mono akasinge nchono yene kerali nge ko mugavana ebintu nebinge byalenge bizuizi mara masomo ya insali oyo ne D- yanyorete kolende tobeko bunengi kando ngagirete testimony ya Joho asoko bunengi woko nigo kokwena na hope ase abange baunereti gwene system ya ruo ya masomo ya 844 inga ekero kwanyorire D- buno mugavana former governor Joho your future is doomed poni gani gata betenga nje gombo ata degree bere amisi ya gwanyorete a plane kurwa kadi no tunga na ya mubwate nere ya motarete akali nana ketenga nachiko proceed nande nagendete na masomo as a masters in leadership yes igono muntu gwendete we develop. Alright, ama berelaxia sa kanyekire na wanye chitalikie chi sana isato bagotebanga ya operation tokwa Nairobi ageteo korobekano kwebali no koranga maberera kanyekire ake ukona gukoro ugusaba gwakero mu Kenya nga ensenyare ko bagi guturia bantu banyare ko bakwirana ase bibago byabo asobonchirire bwabo batabuga ati bo babonde binde banyare ko bakweyaga acha na kwagacha ense ya Kenya nonya na boli no watira mabira bere kago kya bado abaside bagendete kwemurungania so bateba buna ruto nongera kurira muna nachi kubayinyora abasaya chikubayinyora abantu mu Kenya kawaida mama mboga watu wa pikipiki
angagete korengana ne ogosemere kwaringe kwa basaye na ase obokoreri we serikali na sichwizare chiga akirokenda abantu mbarororo barenge kwewari baga ababo bokonyora wese narura mangana karande mitandao isokorigereria abantu babete bakubikwa serikali ngwaroche figures chigo taraga millions billions akini rende bano kwegenda una ntachiko basaye mbachi gose bakenya sobwagare baba batoerero gekogera aba waziri tari baravuka bwete ochorwa serikali babaga na mangara serikali ambachi ekerona nde chinga kichinde gosina barabara bagachorwa serikali ya Kenya kwanza no barabomba be bakuinyorwa ase kerenga yokwendekya una aba Kenya bonse babire bakugwataniwa amisinga gete nonya amaberera keire lakini akorobikana gweke gori ya Gen Z watwalire impact yenene sana ase serikali ya bono ochikoira chikura asumwaka 2027 igo emineti nga Ruto nigabwene ta perform kobua buna konyarengereti egera go convince abasae gochia komwakire kura sengencho asokorobekana umetokorobekana konena misi ngokorekana tia sichipara korobikana konena igo gwakorekana se X spaces mitandao abantu bagoteba ninga 2027 na tubugu bono bwate kura yao igo eserikali nere on toes ekerege kianga ntochi gokorerwa amagenderero asokobe kontos. Alright, ndochi baba baigo toko rigereria maiga yaba waziri abagosoa bisi torigereria semeria kwamereria serikali ne chigotwara libagaria bene ne chinguruchiria cyo kwamereria na korotota emerobirio ya botambe chigotoroche egatia bali baringe abakwani abatindikigima ko gikeria serikali bono banyara kwabe bagosoa imesa goikira ni mwancho morigeria goikira wono to goikira omwerio bwemanye Jumatatu tunyara ko batoko bwaterana muna bariki baito bamwana mayete mayete Victor kura sensa mitandao mbaro bagotobwate ansemo ya Facebook Ruth Nyambuk agotebanga Betty Nyansi pamoja na Kibono baba na Kumiskai Ruth Nyambuku ndigamisi Betty Dolphin Kemunto Mwenga pamoja from Kebirigo Dominic Mangabo agotebanga Tune Nikondani Honorable Julius Omosomba agotebanga pamoja Kodwa Amakara Matutu Settlement Scheme watching live from Engoto Goti DOK in up to the end of the news yakurukunga Sergeant John Kevins. Hello Ndizi TV watching live from Kiamabundu Kisii County. Keep on the good work, Miss Evelyn and Victor. Keep entertaining, educating and informing the society. Good night to you all the Ndizi fans. Yakurukunga presenter Masela Chingaki James Oguku gotebanga anonde magega ye timu ya Cheptil volleyball bobepi reno agukwera we era gotebanga ase chikoso chigenderete ase moya volleyball no ara bwase timu ya Cheptil timetigo se Oguku James niga onchoka kabo kibakoruko abanyamato medico se timu endete yo isero kongorwa gusiora support kolende we wish you all the best. Tuned in present from Kisii Bonchari Bogitariana autabanga wale meya umoro verio maragoba yabon kabade gitote je asenga juti someti jumbe deo sigaiga ni meta bantu na bangi bagenda to turgerera kurwa se chins nyo chonsi yabande bande tari bonsi maite bago tumachi ujumbe kunende tumete na bangi bagenda to turgereri to kubakira ngambye mono abari kiwetu twabwakira na asoko neke mwana wikeire na barabo to kubakira ngambye mono ndengo yuri mwancho muri na semero brilliance ya Ndizi TV buna butambe na bago tunyora wetera semo ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera semo ya YouTube Ndizi TV News www.ndizitv.net otunyora chinsa mirongo ebere nenye asogosoma na kurigireria mirobelionsi ya Ndizi TV se chikarisa chito chiricha chakire chikambi chabo toganireti amayase wikeye ne weekend ere motule nyara kwa kweneki abuna chibicha murilugi chabo chera senchira yobo ikirano nigo akoro kwa saramomanyi Enchiritariane Evelyn Osero oria twabatra na seseme imanyeredo ni gakoro kwa leader muse. Bemona so kuira chinga kichao ayo mwanchu murigeria na kwayane kinga kwa yaligereirie aya iga asangirarigwa nabaliki baito bonsi imena isko yorongo rogusinche ni gongoro kwa Victor Sultano bangi buna butambe iposiko tuzidishenia
Ubwansu bw'omugusi.